oro sung phai Songbai Khakrachari o sung haste Tripurani borok tai Bangladesh hani CHINI kokborok sanai rok CHINI RANGCHAKNI TAKHUK tei BUKHUK Songbai belai kheno malai khatungjak angke oro phai malai theke sung kaisa rwchabmung tisalai tongo omokhe CHINI TAKHUK soptom bo CHINI rwnai bokhe rwchabmung kwrwng onik angkai bo angkai CHINI bai mosumi di bo khoroksa haste Bangla haste ni khoroksa rwchabnai bo angkai CHINI sinijak CHINI bai chamli belai kheno khatung khasake tei khoroksa sung tabukni rwchabmung kwrwng malaikha Pakhi Tripura eba kheba tei khoroksa hangkai bo hangke belai kheno kok sana kwrwng Bangladesh ni BTV ajagao bo anchoring khlai tongo belai kheno rwchabma borongo kok bo sana kwrwng bini mung hangkai Valentina tei khoroksa tongo belai kheno rwchabmani balukjak bono sung agi rogo muka YouTube rogo bini mung hangkai Rubel Tripura belai kana hambai belai kana khatungjak RANGCHAKNI TAKHUK tei BUKHUK song belai kana ang khatung khajajak CHINI khajani RANGCHAKNI TAKHUK tei BUKHUK song malai belai kana khamo tan basung phaina musungi bo malai ga musungi bo malai maya ono hai sapsa jora borbai malai mani belai kheno thiplayani kaisa Mangpili ngai tong situng hambai Bolong khamai apla chasukha musa mayung tabuk rekha borong sikiri makhalo nokhok sokjai khalai tuilai junglai komo Tangno Bolong khamai apla chasukha musa mayung tabuk rekha borong sikiri makhalo Songbai sakse bulai tolai nokhuk sokjai khalai tuilai junglai komo goise thangno
Sasuka Musamayong tabok rekha borong no sikiri makhalo ai tonglai no khuk shok jai khalai thuilai junglai komo goise thang no